Eh, goblok bener lu, mabok sih mabok. Tapi kalau minum dibuka dulu dong tempatnya. Buka dong minum. Mamat, Mamat, entong. Pleki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukranillah. Begitu banyak nikmat yang telah Allah berikan kepada kita. Pendengaran, penglihatan, hati, nikmat umur, kehidupan, kesehatan, keimanan, dan nikmat Islam. Allah berfirman, La in syakartum la zidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Sudah sepantasnya lah kita bersyukur padanya, berzikir padanya, taat padanya. Manakala kita bersyukur pada Allah, niscaya akan ditambah nikmatnya. Tapi manakala kufur pada Allah, azabku sangat pedih. Tengoklah umat Nabi Lut, tengoklah umat Nabi Nuh, tengoklah umat Nabi Syuaib, tengoklah Fir'aun, tengoklah Qarun. Mereka diazab oleh Allah karena kufur nikmat. Stasiun Ramadan. Stop. Oh, nyanyi dong. Penonton. Eko jadi si Mamat. Tesi jadi buaya. Gak mau. Sekarang penonton. Tesi cakep apa jelek? Yang jujur. Dosa lo. Yang jujur. Dosa lo. Tesi jelek atau kurang bagus? Ayo. Ayo, ya kan? Ini jujur nih ya. Tesi jelek atau hancur? Hancur. Sekali lagi. Tesi cakep apa jelek? Pulang lu. Tong, sini. Entong. Iya. Makanan lu bawa kemari. Gua kan musuh lu, Entong. Nggak boleh musuh-musuhan. Gua, lu jujur aja nih, dulu kecilnya gua kayak dia nih. Tong, agak jauhan. Masa deket sama Jablay? Tong, sini deh, Tong. Kasih tahu, Tong. Ganteng amat sih. Ya. Udah dah kasih ini tuh nasinya. Ya, Bang Mamat. Jangan deh. Kenapa? Mat, jangan diambil ya. Kenapa? Ini kan bakal sahur entang sama emak. Hah? Bakal sahur sama emak? Ngomong sih enak bakal sahur sama emak, yang ini entut nih. Goblok bener lu, mabok sih mabok. Tapi kalau minum dibuka dulu dong tempatnya. Buka dong minum. Mamat, Mamat, entong. Pleki, ayo, ayo. Mana uang? Serahkan. Serahkan uang kalian. Serahkan uang kalian. Berapapun, berapapun. Buat gua, Mat. Ini buat gua, Mat. Serahkan. Apa? Enggak, sobek-sobek kamu ya. Enak aja sobek, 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 sobek. Mukul, mukul. Sampai mukul, Lu berani sampai mukul. Lu berani ngukul lah, gigit angus kamu. Giginya berbisa. Mana? Nggak bisa balik. Nggak bisa balik. Mana? Apa sih? Ngeledek, ngeledek, lu ngeledek. Ngeledek gua ya? Ngeledek gua ya? Lu ngeledek gua ya? Mat, mat, mat. Selepet, selepet, selepet. Mana? Percuma gua di sini, kamu hanya modal dengkul aja. Gua kepret lu. Ngelawan lu. Berani kamu gua. Berani. Gua lari bener. Mabok tuh mabok. Udah, sini makanannya buat gua. Enggak. Tong, inget Tong. Lu sama gua tuaan gua, Tong. Udah tahu bilang, udah tahu. Jelek Iya, bilang. iya, emang udah tahu. Iya, maksudnya lu bagi-bagi gua dong makanan itu. Kasihin dong. Sini. Ah, enggak. Udah kasihin. Tolong, tolong. Siapa tolong? Itu anak orang nggak bisa napas. Tolong, tolong. Balik, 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 balik. Tak pikir yang tadi datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kesini Pak Ustadz. Ustadz gak ya? Ustadznya bekas abang Jakarta. Ini ada ngebut-ngebut, ada apa yang pada ribut, toh? Ada masalah apa? Yang mana yang mau ngomong? Ngomong dah. Ngomong dah. Ada apa? Gini Pak Ustadz, si Mamat sama Tesi pengen ngambil makanan sahurnya Entong sama emak. Enggak. Bohong, Baset, bohong. Begini, Tong. Orang minta berarti orang butuh. Tuh. Kita harus ikhlas memberikan apa yang kita punya kalau dia memang minta. Tuh. Ada yang berkata sekali minum air 2-3 kali kembung dah ya. Begini nih, sini Ustadz yang bagiin dah biar adil. Iya. Begini, Tong, lu harus ikhlas Tong ngasih orang mah. Kalau dia minta berarti dia butuh. Sini Ustadz bagi-bagi dah. Ya, bagi rata. Oke. Yang atuh buat Entong. Oke, iya. Yang atuh buat Mamat. Iya, Yang atuh buat keledai. Ah. Siapa namanya? Mbak. Konyol. Pak Ustadz, ini teman saya masa dibilang Oh, keledai? buat Siti Demek. Siti Demek. Yang dimakan apa? Ini Udah habis. ceritanya ada. Oh, Ceritanya nggak boleh bohong. Nah, yang atuh lagi. Nah. Ini buat kalau bertiga kurang. Ya, Oh, iya, itu iya. adil namanya. Wah, Pak Ustadz hebat juga ya, Pak Ustadz ya. Iya. Ustadz mah kagak lama-lama ya. Iya. Assalamualaikum. Begitu. Waduh. Tat, ini ngapain dibawa, Tat? Yang ini buat Ustadz. Buat apa Ya gitu, Ustadz Tat? bagian apa ntar? Udah ambil. Iya, ya Cepet ilah. banget habisnya tuh nasi. Kita kerjain orang. Asik, Mantap ya, ada. dapat borongan masak hari ini. Banyak penggorengan. Aduh. Ini aduh peralatan gue nih. Ntar gue nggak bisa masak deh. Aduh, tolongin. Mat, jangan suka gangguin orang dong, nggak baik. Amat sih, Mama. Sini, entar tolongin. Ya jalan nggak ngeliat sih. Sosok ditolong-tolongin. Disengkat. Aduh. Biarin, Untung biarin. belum ada isinya. Aduh, Tong, lu baik banget sih, Tong. Aduh, ini belum ada makanannya. Coba kalau ada makanannya, gue beri nih, ya. Tapi, aku punya serbet nih dari pertama kali aku belajar masak sampai sekarang masih ada nih. Ini buat kamu aja nih. Nggak boleh gitu. Ya, entong dikasih Jangan apa? Sakit nih kakinya. Rudi ya? Rudi Saprudin, siapa namanya? Lupa. Rudi Adi Sumarmo. Ah, Rudi Adi Sumarmo. Oh iya, Rudi motor. Iya. Bukan. Siapa, Rudi siapa? Knalpot. Alah, bukan. Siapa? Rudi tukang las. Ah, dah gua masak dulu. Ya, Tong, bye-bye ya, Tong ya. Iya. Hati-hati sama orang dua ini. Aduh, ini belum disuntik rabies. Buat apaan tuh? Ya dikasih serbet. Malu-maluin orang aja. mah, Tong. Jangan serbet, minta duit. Gitu-gituan Jangan buat minta apa? duit, minta rumah. Lu mau keterlaluan. Gede. Payah, Tong. Buat apa, Tong, gituan, Tong?